Meutuléh dalam kitab Tanwirul Qulub, kisah perjalanan para nabi-nabi awai, Allah Taala sabe mandum nabi, mandum rasul na neupeuingat watée ka neuangkat menjadi rasul. Na neupeuingat lé Allah Taala, na Allah Taala na neupeuingat Nabi Isa. Sigohlom trok Nabi Muhammad, Nabi Isa. Peue neupeuingat keupada Nabi Isa lé Allah Taala? "Wahai Isa, Aku perintahkan, Aku sampaikan kepadamu, tugaih gata Isa dalam dunia, perkenalkan pada manusia itu tentang diri-Ku, tak perlu kamu memperkenalkan siapa dirimu." Na muphom? Neupeugah lé Allah Taala, "Wahai Isa, perkenalkan tugasmu, kamu itu rasul-Ku. Aku perintahkan kamu, Aku angkat kamu menjadi rasul-Ku, penyampai risalah Lôn, putra risalah, ketentuan, amanah Lôn, tugaih gata Musa, yang pertama, perkenalkan olehmu pada mereka itu tentang diri-Ku, tak perlu kamu memperkenalkan dirimu pada mereka." Artinya, hai Musa, tugaih droe keuinan kon kajak peugah sawa kah. Hana peureulée kah. Nyang lôn peucaya, lôn peucaya gata, peugah bak manusia lôn nyang na, gata sama ngon jih. Awaknyan makhluk lôn, gata makhluk lôn. Lôn angkat martabat derajat gata untuk dong ikeue peugah siat bak awaknyan nyang na kon gata, lôn. Watée awaknyan ka jiteupeue na lôn, maka awak lôn kheueh nyang peugah bak awaknyan na gata. Ha. Arti jih, meunyoe kon lagée nyoe cara Teungku, nyoe han beujalan. Kana lagée ureuëng lam gampông hana katuri lôn ah. Sawa teumangkah. Beudôh keuchik, beudôh tuha peuet, beudôh tuha lapan, ulo-ulo kah hana katuri lôn. Kheun keuchik, bak sawa kheun, bak ureuëng gampông. Nyoe lôn nyoe keuchik. Alah hana ikheun, alah hana kée piléh baroe, peue that peugah. Man kon bak tanoh rhot lom. Lagée tanyoe tapeugah haba ngon aneuëk, tapeugah teunghai patéh, kok batat aneuëk lôn. Hana abéh akai ku, abéh ié ku jak rajah hana puléh-puléh ilôn. Meunyoe tasampaikan, tapeugah bak awaknyan, ramé ureuëng kheun watée beungéh keu aneuëk geukheun, "Hai, bék barangkaho lôn nyoe ma keuh." Mai lôn soe deh. Kah aneuëk lôn, ka beutôi, droeneuh ma lôn, lôn nyoe aneuëk droen, bék meunan ma cara peugah haba. Ilôn jeuet sikukheun, nan turi lôn. Eh, aneuëk ikheun nan turi lôn, berarti bak aneuëk nyan na darah geuta. Tabeudôh geutanyoe tateunak aneuëk, nyan teunak droe keudroe. Kon meunan Teungku dalam agama, kon. Sagai-sagai kon. Nyang keujeuet óh watée geutanyoe hana tatu'oh, rata sagoe beumasalah. Beudôh lakoe jak kheun keu peurumoh barangkaho, beudôh peurumoh jak peugah bak lakoe barangkapeue. Ha, hana turi lôn, hana pulan, hana pulen. Kon nyan nyang peureulée peuturi. Maka tugaih geutanyoe sama-sama berjalan dalam dunia nyoe untuk mengenal Allah. Lé lakoe peugah bak peurumoh, "Hai peurumoh lôn, atiullah. Taat gata kepada Allah." Meunyoe gata tataat kepada Allah, na tapatéh lé gata Allah Taala Tuhan geutanyoe, lôn patéh. Na tadeungoe lé gata peurintah Allah Taala keu geutanyoe, lôn deungoe. Allah neupeugah, "Lôn nyoe lakoe gata, lôn nyoe dalam gata dalam ikatan nikah lôn, lôn peuingat gata, meunyoe gata taat keu Allah, meunyoe gata tataat keu Nabi, geutanyoe nyoe umat Nabi Muhammad, bék meudesya gata deungon Allah, bék kapeugét masalah ngon lôn." Nyan bék phon kon neujui lakoe, hana katuri lôn, oh kutaleuek keuh, man peue neupreh lom. Sabab ka sama-sama meupreh. I peurumoh kana calon laén, lé lakoe pih ka deuh laén. Ka pike han kujeuet taleuek. Na pike han kujeuet theun. Nyan meunyoe lagée nyan ku, bebe raya rugoe. Nyan saboh. Artinya bék arogan tanyoe. Hanjeuet beumeunan. Tugaih geutanyoe saban-saban memperkenalkan Allah. Peuturi Allah. Nyoe tanyoe tajak beuet nyoe meunoe. Pakon ilée? han geutem, nyoe le that peue. Nyoe meunyoe teukeudi taneuk peugah kan han seuleusai-seuleusai. Keu konsep cara mantong untuk tapeugét cara kiban cara beuet nyoe beudeb, le that peue payah tapeugét penyempurnaan. Man bacut-bacut. Nyang keudua, neukheun lé Allah Taala bak Nabi Isa, "Wahai Isa, sampaikan sesuatu dengan hatimu, jangan engkau sampaikan dengan lisanmu." Meunyoe kapeugah barangkapeue, wahai Isa, ngon até kapeugah, bék kapeugah ngon babah. Meunyoe kapeugah ngon babah, nyang deungoe punyueng. Meunyoe kapeugah ngon até, nyang deungoe juga até. Itanyoe na tajak beuet, tadeungoe ngon punyueng, kon ngon até tadeungoe, hanjeuet keu buet. Lé ureuëng nyang tukang seumeubeuet, óh watée geupeugah lé gobnyan ngon babah, meuteuoh gobnyan ureuëng jeuet, kon dasar daripada bisikan até geuh untuk geupeugah, nyan hék geupeugah hanjeuet keu buet. Karena hana konek. Allah Taala nyang neukalon keupada até geutanyoe. Allah Taala nyang neuboh yum até. Meutapeugah treuk. Kon lheueh buet meunyoe tanyoe hana muphom roh tapeugah. Hana cara. Idroen hana neupiléh-piléh gaséh. Idroen pulan, idroen pulen, ka meunoe, ka meudeh. Kon, nyan karena geutanyoe hana meungerti. Beurarti lôn nyang lôn peugah bunoe bak droeneuh, neumeudoa keu lôn mak, ayah, abang, nyoe nyang lôn peugah nyoe, bék meuteuoh. Meunyoe lôn malam nyoe lôn peugah haba ikeue ureuëng droen, lôn duek ikeue ureuëng droen, keu meuteuoh lôn nyoe ureuëng hebat, ureuëng carông bak peugah haba. Ék lôn peuduek droen hana meumet-met, ék neusimak jamok kab hana neuthée. Ilôn meuteuoh ngat hayeue droe lôn. Nyan nyang lôn peugah malam nyoe hana yum, bék ilée tapeugah teungoh beungoh, siat treuk hana faedah. Buet tak peuhabéh watée mah. Nak meutaéh tawoe u rumoh tajak éh, awai jaga teuh ngon ék taseumayang tahajud. Tajak duek inoe keuweuet hana muphom cap. Hana muphom faedah. Memang na faedah jih, ubeuet. Óh lheueh nyan meunoe lom, geutanyoe ngat bék karu-karu dalam udeb nyoe. Allah Taala neupeugah bak Nabi Musa, "Wahai Musa, manusia nyang na sajan gata, nyan hamba Lôn. Tacok lé gata, fattakhidz sahibuka, ambil mereka itu sebagai sahabatmu. Tapi ingat, bék kameungon ngon ureuëng, lheueh kameungon ngon jih, tuwoe keu Lôn. Meunyoe andai kata kameungon ngon jih tuwoe keu Lôn, nyan jih nyan kon ngon kah, tapi nyan musoh kah." Man keupeue nak peugah ata Nabi Musa, tanyoe nyoe umat Nabi Muhammad? Agama teungku mandum saban. Cuman, permasalahan ataupun keadaan ureuëng nyang teurimong berbeda. Keu Rasulullah, kepada Nabi Muhammad, Allah Taala juga na neupeugah. Peue neupeugah? Kan sering tanyoe tadeungoe-deungoe. Teuga naseuhat-naseuhat geutanyoe dalam beuet. Bahkan na ayat, meunyoe lam kitab Sirus Salikin, na ayat nyan, geunakal ayat nyan. "Ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dzikrillah, wa may yaf'al dzalika faulaika humul khasirun. Wa anfiqu ala ma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut." Fayaqulu laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akum minas shalihin. Lagée nyan muphom jih. Hai ureuëng nyang beriman, bék bertentangan ata nyang na bak gata sehingga lupa gata keu Lôn. Hai lakoe, bék gara-gara peurumoh tuwoe keu Lôn. Hai peurumoh, bék gara-gara na lakoe sajan keu tuwoe keu Lôn. Hai ureuëng agam, hai ureuëng inong, bék gara-gara na aneuëk gata hana teurumpok ibadat keu Lôn. Artinya, siapa pun dalam udeb geutanyoe geuyue kira musoh, han geubi toe-toe that, dan na ayat cit, "Inna azwajakum wa auladakum wa amwalakum aduwwal lakum fahzurhum." Aneuëk, lakoe, peurumoh, hareuta nyan adalah musoh, maka jaga jarak, hanjeuet toe-toe that. Biasa-biasa mantong. Dan bék ngon gara-gara na keuluwarga geutanyoe jiôh deungon Allah. Sabab tawoe kon bak keuluwarga, tanyoe mandum akan tawoe bak Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kita akan kembali menghadap Allah melalui perjalanan yang jauh, yaitu alam barzakh. Cara lahé keunoe donya nyoe teungku saban. Makanya geutanyoe geumita ileumèe nyang bermanfaat. Lagèe neupeugah lé Allah Taala keu Nabi Daud, "Wahai Daud, carilah ilmu yang bermanfaat." Nabi Daud geuteumanyong, "Ya Allah, wa mal ilman nafi'a?" Nyang teuh ileumèe nyang bermanfaat nyan? Neujaweueb lé Allah, "Ileumèe nyang deungon ileumèe nyan gata taturi lôn, nyang deungon ileumèe nyan gata meutamah yo teuh keu lôn, nyan ileumèe nyan mita." Kon ileumèe jak meubangga-bangga dalam donya. Na ileumèe tanyoe kôb jai, kôb trép taduek i dayah, tapi maken jeuet teuh, maken brôk akai. Nyan hana jeuet keu buet. Nyan ileumèe nyan menjadi bumerang bagi geutanyoe. Menjadi pengkhianat. Nyoe keuh nyoe nyang neupeugah lé Nabi, "Katsirun khutaba, qalilun ulama." Donya bak ujong singoh, ramé ureuëng peugah, dit ureuëng peubuet. Ureuëng peugah dum, nyang peubuet tan. Meuklèh-meuklèh peugah ngon buet. Watèe geupeugah jeuet, watèe geupeubuet ka matrét-trét. Oh, nyang kon. Nyan agak gunong nyan. Nyang tu'oh, nyang bit buet, lheueh peugah peubuet. Nyoe geukheun ileumèe nyang bermanfaat. Na tajak beuet tiep malam, perbuatan geutanyoe lagèe hana tajak beuet. Nyan han hebat geutanyoe bak Allah Taala. Nyan geupeugöt bandengan meunoe. Itanyoe na saka dua boh umpang. Reuncana taneuk peugöt ie maméh, tacok ie tapasoe lam glah, tacok glah tapeuduek i sampéng umpang saka, hana taboh-boh saka lam glah. Eh, maméh. Ha, maméh ku. Aneh maméh meuklèh-meuklèh saka lam glah. Itanyoe na breueh dua boh umpang i rumoh. Ka deuk teuh, han tatagun. Taéh ateueh umpang breueh. Ék troe teuh. Barô troe. Tagun bu, pajoh. Beu-o tatagun. Hai tatagun, oh, cok breueh, muek, cok ie, jieb. Trok lam pruet, saban cit. Kumong keurôi trok keudeh. Nyang artinya, ileumèe nyang gèt lheueh tateupeue, taci peubuet bacut-bacut. Bèk tajak beuet-beuet tok hana tapeubuet. Ha, ka lom. Ka lheueh kujak beuet dan jeuet ku, tapi han ék kupeubuet, pakon? Nyang kana masalah lom. Tajak beuet na, dan ék tajak beuet tanyoe ka jeumot teuh bak tajak. Nyan teuh geupeugah i teungku tasimak kôb göt, tatu'oh peugah keu gob lom. Até tapeubuet ka tan tatu'oh. Droe keudroe teuh han ék taurôh. Nyan pakon? Nyan kôb le kon jih. Kôb le kon bak tuboh tanyoe. Nasiyatin kadzibatin khati'ah. Ipai geujaweueb lam Quran, pakon na? Kalau seandainya dalam darahmu ada yang terlarang, maka engkau tak akan punya kekuatan untuk taat kepada Allah. Maka jih neukheun dalam Al-Quran, "Qu anfusakum wa ahlikum nara," jaga droe, jaga aneuk bèk rhot lam nuraka. Kiban cara tajaga droe ngon aneuk bèk rhot lam nuraka? Geujaweueb lé ureuëng jaweueb, hai kon bèk tapeubuet desya. Ka beutôi bèk tapeubuet desya, nyang tapeujiôh droe ngon desya nyang rôh dalam desya. Sabé reuncana piôh, tapi sabé rôh. Nyang ban beuet nyoe hareuem meuupat, nyan takheun ju teungoh tabeuet, han kumeuupat lé lôn. Nyoe biet-biet han kumeuupat lé, nyoe kareuna han sép ngon. Ci meunyoe paih judul paih ngon, tameuupat sép mai tapeugah. Han ék tatheun. Cit hawa teuh aju. Tapeutheun-peutheun droe bèk rôh, rôh lé lom. Tapeutheun-peutheun droe bèk lé tinggai seumayang, tinggai lé lom. Tapeutheun-peutheun bèk rôh tameudawa deungon linto teuh. Teutapi, até treb-treb, hai tatheun. Hawa teuh sigoe bèk tuwoe teuh. Ha, kareuna beureukan ka treb that hana. Rhot lom. Nyan nan tukon beukon. Ha, ci buka, bèk tapeugah teuh buka kitab Arab, kadang han jeuet tabaca. Buka kitab Uqudul Lujain teuh. Ataupun buka kitab Jawaqit Jawahir. Ci kalon bak bab riba i dalam. Geumé ayat la qu anfusakum wa ahlikum nara. Ada ulama menterjemahkan, geutafsirkan ayat qu anfusakum wa ahlikum nara, la ta'kulul haram wa li ahlikum. Kiban cara tajaga droe dan aneuk bèk rhot lam nuraka. Nyoe keupada peumimpin nyang ka na keuluwarga, keupada geutanyoe-geutanyoe nyang ka geupeutanggong jaweueb keuluwarga lé Allah Taala. Nyan cara jih nan toh. Geupeugah lé ulama, "La ta'kulul haram wa li ahlikum." Jangan coba-coba makan yang haram dan jangan engkau berikan yang haram itu kepada anak istrimu. Nyan até geuboh. Até ka tajak beuet ka tanoh. Rupa jih cara peujiôh droe ngon neuraka, bék na makanan hareuem, bék na minuman hareuem dalam tuboh tanyoe. Pakon meunyoe na tahareuem? Neuraka identik dengan uang haram. Neuraka identik dengan makanan yang melalui ata hareuem. Soe peugah? Nabi nyang peugah, "Ayyu lahmin nabata minal haram fannaru aula bih." Saboh titék na ata hareuem lam tuboh, igrob nuraka singoh ateueh tuboh tanyoe ateueh trok siratal mustaqim. Cukup bahaya. Nyan ngon tajak beuet cit. Man malam nyoe tacok keusimpulan. Oh, sang nyoe meunan. Peue nyoe meunan? Itanyoe kadang makanan hana gét tajaga. Seulama mantong na ata salah nyan lam tuboh, cit han roh tanyoe teungku untuk taibadat. Tapaksa lé tuwoe tilé lom. Tapaksa lé tuwoe lé lom. Tapeujiôh lé bak buet salah. Padahai baroesa lam puasa sibuleuen tameudoa tatasot. Uroe nyoe ka lagée sot lom. Gohlom trok puasa lom, meuhaji gohlom trok. Beungoh uroe raya ju lagée sot ju.